ile ka ba le di-session le moruti Ralekgolela. Moruti Sekete e santse e le moithuti tumelong ka tlasa moruti Ralekgolela. Re buile ntho tse ngata haholo tse ke tla di bua ka mora hore Bishopo a hlolwe. Kore ke dutse le baruti ba bangata ba kgema mmoho. Moruti Ralekgolela o kgema mmoho le Bishopo ebile o etsa dithapelo hore Bishopo nyeo ena e hlole. Moruti Sekete o kgema mmoho le Bishopo, o jwetswa ke nna. Boholo ba baruti ba pholoso vale mona ba tsamaya le Bishopo.